Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Masuwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimarininchik nisqan programa ñanchikwan aka redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki. Riki ña kaypiña tarikullachkanchik. Chaynaqa apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna willakuykunawan, pero punta qallariypiqa rimakuykullaykichik taytanchikpa sumaq sutinpi. Ari, kay punchawkuna mana lluqsiykamurqanchikchu, porque huk trabajopi karqanchik, incluso huk lawkunapi puñupakamurqanchik, chaynama trabajo riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya, pampachaykullaychik ya, pero ya kunanmantaqa ya formalmente imam lluqsimunanchiktam lluqsimuchkasunchik hasta chayna imapas kanankama riki. Bien, ahora sí. Escolar nisqanchik wawqillaykuna pallaykuna riki warmata sarurun kay Huamanga llaqtapi kay ruta 14 nisqan ari huntay huntaycha riki chay carruman riki qispirullasqaku chaysi warmapas qipachallapi hapipachakuykuspa riki chay punkullapiña rinman karqa warkun warkun chaynachkaspa wichikuykullanman karqa y hawanta pasarun chay empresa chay warma pata wawqillaykuna pallaykuna chay custer huntay huntaycha chakin hawanta pasar pay riki kachkan kunan instante hospitalpi wawqillaykuna pallaykuna grave grave chakintaqa kuchu imarunqakupas chayna karuptinqa bueno karunqa sasaya wawqillaykuna pallaykuna sasaya karunqa porque warma riki estudiante a pitaq chayta sayachinqa operación necesitan mana facilchu riki wawqillaykuna pallaykuna kay asuntokuna riki porque accidente accidente a ver warma riki estudiante atrasakunqa prácticamente kay accidente pasakusqanwan riki y a veces chayna carrokuna riki hora punta ninku riki chaypiqa huntay huntay riki purillanku carrokuna aspa riki hasta mana atinankama ñitiy ñitiyta riki winarullanku y chaymi chay accidente nichkankutaq wawqillaykuna pallaykuna nichkankutaq chay carrotaya chay ruta 14 ta sancionachunku multachunku y pagachichunku nispa porque chay carroqa apan runatam yaqa imatapas hinaña costal papata costal papas manachu hawan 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 lliw pilanarunki anchaynatam apan ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay hora punta nisqanpiqa yaqa llapan rutakunam chaynata runataqa apakachan y ñuqanchikkuna kanchik riki huchayuq chaypaqqa más bien mana kanman huk rutakunapas rinman riki huk rutakuna rinman o ampliación de ima ninkum chay de unidades ninku más unidad nisqanta riki yapanmanku chaynapi riki más seguidosta rispaqa hatin hatinlla rispaqa mana riki kaykuna pasakunmanchu tumpa huntalla riki rinman riki claro mana chay al fondo al sitio al fondo chayna riki manaña sitio kachkanpipas tanqa tanqa rispaqa riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, más rimari, más rimari, chaynita riki comunidad campesina de Totora paykunapas lluqsiykamullanku tayta Waykipa contranpi riki wawqichallay panichallay hasta Totora ya está haciendo paro ninku riki. Chayna wawqillaykuna pallaykuna Totorapi kaqkuna wawqinchikkuna hina puncha riki lluqsiykamullanku hinaspa puririnku kay Huamanga llaqtapi hinaspa ninku tayta Oscorima cumple rimaynikita kunanja tayta Waykiq ñuqa rimarani qallariyninmanta manam payqa allin rimaqñachu yanqañam obras por palabras nin manañam kunanqa puro palabras chaymi riki Oscorima yanqa rimaq nispapas nirqani chaynawan sutincharqani. Oscorimaqa yanqa rimaqmi alabayllam alabakun manam riki cumplichkanñachu kunanja porque como mama Wayki mama Wayki porque Wayki ninakunku riki. como mama wayki, chay comadren wayki gobiernopi kaptin riki, ah paywanqa cumplisaqmi llapan promesaykunata nispa riki rimakun yaqa sonso hinaña riki, porque hay que hablar para cumplir, wawqillaykuna pallaykuna, cumplinapaqmi rimana imatapas. Aqharina sumaqta wiqawta watakuykuspa huk rimayniyuqlla kana, mana kuti kutirispaqa, mana ari kayna kasupim, wakna kasupim, nada wawqillaykuna pallaykuna, tiene que haber motivo. Imapas chayna urgente kayna cambiopaqqa, pero kunanqa payqa como campañapina kunanpi ya promesakunapiña kachkan, payqa ña campañapiña kachkan y promesankuna cumpliypiqa ni ocupakunpaschu. Kunan riki pay piensachkan akllaykuwankichik kaqlla hinaptinqa chaypiñam cumplipusaykichik, mana kunanqa atirusunchu riki chaypaqña ruwakusunchik. Bueno, estrategia del politiquero, politicokuna llumpay llulla llulla rikurikurullanku, no sé imaynanpich kanpas, ninam nina simi rikurikurullanku, llulla llulla wawqillaykuna panichallaykuna, porque paykuna riki mañakurqaku tutorapi kaqkuna imatam planta de tratamiento nisqanta, porque paykuna riki kachkanku ancha hachachasqa riki, porque maypitaq kachkan chay hacha yaku, tutorapimiki, tutorapi chay asnaq yaku kachkan, chay llapa llaqtapa ispasqan chawpipiña rikurirun prácticamente, entonces chayta riki anchurichiranku huklawman utaq riki chay mejoramiento de planta de tratamiento nisqanta ruwananku, asnallapiña yachakunku tutorapi wawqillanchikkuna panillanchikkuna. Ninku riki con en un acuerdo firmado nin riki, firmaykusqas acuerdotapas imanta mana cumplinapaq firmakun chay acuerdokunata kikinmi riki chay yanqa rimaq kachkan. Firmasqañas acuerdotapas wawqillaykuna panichallaykuna, incluso Ministerio de Viviendawanraq, chaypi ministrowanraq firmachisqa y kunankama mana imapas kanchu. Porque llumpay chay hasta Huantala o waklawñam nisunchik Quinoaman Huanta kaykasa maylawmanpas waknin tuturan pasan hinaspaqa atatalla wawqillaykuna pallaykuna baño hinañam chay hispano wasi hinañam asnurikullachkan wak tutura law y chayqa hasta rikuqkuna o tempranonkunaqa lluqsimun hasta kay Huamanga llaqtatapas asnarichinraqmi chay kay lawman wayra chaykamuspaqa este oeste ninchik rikaw inti qispimunanmanta inti chinkaykunaman este waspiykaramun chay wayra apaykaramun y hasta Huamanga llaqtapas asnarikunraqmi chayta nichkanku mejoramiento kachun, mejoramiento kachun wak aguas residuales wak hispana hacha yakuta riki wawqillaykuna panillaykuna chaynapi chaqayriki marcha nisqanta ruwaykullanku hinaspa ninku waykita cumpliy palabraykita hasta firmarankiraq compromisotapas hinaspa kunankama mana cumplinkichu. Convenio kachkan, firma kachkan, ministrowan firmachin chaynata presidenta waykintayá exigichun riki cumplichinanpaq ministroykim firmara nispa. Y kunankama mana imapas kanchu. Así que kay Huamangapi hinalla siguikuchkan riki movilizaciones, paros, huelgas, paros, movilizaciones. Yaqa llaqan llaqta rebelakuchkan, Totora, Tambillos, hasta Carmen Alto. Haykallanpiraq wakin llaqtanchikkunaman lluqsiykaramunqaku, Huantalao, Vilcashuamanlao, Yuncalao, todos descontentos con el Huayqui Oscorima. Chayna wawqillaykuna pallaykuna lliwcha kachkanku riki ancha kay Huayquipaq piñasqa, rayasqa, manchay promesankuna cumpli atisqanrayku. Chaymi chay riki. Votaykusqaykichik riki, votaykusqaykichik. Chay engaño riki. Entonces kayna runakunataqa manañam akllanañachu wawqillaykuna pallaykuna. Imapaqtaq a ver aklla runa. Kunanñataq llapa calle callen no cumple sus promesas nispa kallpakachananpaq. Llaqtam huchayuq. Kayna autoridadkuna akllasqanpi chaymi hamuq eleccionpiqa ama kayna autoridadkunata akllasunchu may llaqtapipas. Ama qipa punchawkuna cumple tu promesa nispa nichkanapaq. Manam chaykuna valinchu wawqillaykuna, manapunim allinchu. Ya. Más rimari, más rimari kay programanchikpi. Vamos a hablar un poco de Waldemar Cerrón o Vladimir Cerrón. Waldemar, ma chayta dejachaykusunchik kunallan kay paymanta rimarisunchik kay kay urachaman dejachaykusunchik hasta creo que es aquí kay huknintaraq rimarisunchik San Juan Lurigancho nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna pichqa wasikuna ruparullanman kasqa chay asentamiento humano paradero Huáscar, paradero 9 Huáscar nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki pichqa wasi ruparullanman kasqa chaymansi pawallasqa riki pichqa unidad de bomberos nisqankuna hasta 8 unidades, primero pichqa chaymanta riki yapakurqa kimsa 8 unidades de bomberos hinaspa riki chaypi amachaykullanku ama chay nina rawray masta vecinon wasikunaman mirarinanpaq chayñataq riki como alto lawkunaña muhu lawkunaña atin mana yakupas ancha tarikullanchu hasta baldechakunawansi riki manguerachakunawansi riki tallillasqaku ama masta chay nina puririnanpaq nichkantaq manam kanchu antes kirisqakuna manataqmi wañukuypas kanchu. Lo más importante material cosas riquezasqa chay wasipi llapa imanpas rupakullan. Chaynataq Policía Nacional Perú investigaykullachkan taqwichakuchkan ñawinchachkan imaynanpis chay wasi rupanman karqa cortocircuito hukaqninchu velata dejaykurqa o yanukuchkaptinchu chay sansan o qusniwan mana sansa utaq riki ninan pawaykunman karqa mana yachakuchkanraqchu motivo de investigación nichkanku wawqillaykuna panchallaykuna hinaspataq mañakuchkanku yanapakuyta chay pichqa wawqinchikkunapaq mana wawqillanchikchu sino ayllukunapaq rika pichqa ayllukunapaq porque chay pichqa ayllupa wasin riki ruparullasqanrayku. Mari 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 riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, más rimari, media horita nomás de programación, wawqichallay panichallay kunan riki Vladimir Cerrón payta riki paypatas anulaykunku caso Antalis nisqanmanta chay 12 prisión preventiva nisqanta chayta anuelaykachinkuña wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya está sin efecto, manaña más qatikachaykanñachu chay caso Antalsis, chaymantaq prisión preventiva riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nin kay Sala Penal de Apelaciones Nacional nisqan chaypi riki kay a través del sexto juzgado de investigación preparatoria riki niykurqa 12 killam riki uchku wasipi tiyakunayki por prisión preventiva nisqan y chayta riki kay tercera Sala Penal de Apelaciones anulaykun wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nichkan riki hasta huk juez chayta sumaqta taqwichakuykuspa rimarinankamam chay anulasqa kanqa nispa mana paqwaytachu mana paqwaytachu sino por mientras nichkan wawqillaykuna por mientras nispa chaqay richkan riki kay tayta juez Leodán Cristóbal Alaya nichkan riki kachkanmi huk vicio de nulidad absoluta mamallay mama imanan chay nulidad absoluta motivación inexistente nin rikaw o sea llullachatachik chay chaychaman ina imarullanku rikaw chay chiki chay nichkan ay kay llullam kayqa kayqa valinchu por lo tanto todo el proceso anulado chayna rikaw kay kasukuna porque chay papelpi qillqasqata paykunaq taqwichakunku allin qillqasqachu manachu allin o sea mana chay huchataqa hawankuchu prácticamente kaypiqa sino papelpi chay mana allin rurasqan chay huchasqa hucha rurasqan allin rurasqachu mana allin rurasqachu allin qillqasqachu mana allin qillqa allin sustentasqachu mana allin sustentas chayta qhawasqaku wawqillaykuna chayta qhawasqaku palabrachankunatam qatipanku kay rimaychaqa manam chaynachu manam chaynachu manam huk palabrachallamantam discutinku huk proceso judicial wawqillaykuna pallaykuna chayman chayanku mana qhawankuchu huchallikurachu manachu ciertochu icha chaytaqa mana sino chay papelpi qillqasqata sichum papelpi alli allin qillqasqa hinaptinqa ya chayman hina sentencianku manachu allin qillqasqa hinaptinqa hasta anulanku archivanku tukuyta ruranku riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynata riki nichkantaq kachkan investigar kay chaytapas ñawinchaykusunchik por asociación ilícita pa imanimi asociación ilícita agravada hay colusión agravada cohecho pasivo propio chaykunas kachkan riki contra el Estado wawqillaykuna pallaykuna chay pasakurqa riki 2011 a 2014 watapi chaynata riki kay Vladimir Cerrón achka proceso kachkan wawqillaykuna gobernador regional kasqanrayku chaypi riki mana allinkunata ruwarurqa y chaymanta kachkan procesonkuna igual que tayta Huaycos Corima pues yanqa Hukkuna rurasqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin wawqin, wawqin kaymi chika chiqap wawqin, mana waykichu sino wawqin, tayta Waldemar Cerrón leytapas ruwakun, maytaq chay ley, a ver, aquí está, aquí está. Leytapas ruraykurunraq wawqichallay panichallay, leytapas ruraykurunraq. Amaña yacha organización criminal kachunñachu nispa fujimorismo y Perú librismo aprobakuykunku leyta wawqillaykuna pallaykuna. Ley 32-108 chay ley kachkan wawqillaykuna pallaykuna amaña chay organización criminal investigasqa kananpaq, pero ichaqa chaymantapas nintaq, a ver, amana chay parte ñawinchaykuchkaspa, a ver, Congresopi wawqillaykuna pallaykuna investigasqa kaspaqa leyta ruwakuykunku ama investigachikunankupaq, como caso de Waldemar Cerrón. Payriki wawqinpiwan Vladimir Cerrón investigasqa kachkanku por organización criminal. Entonces ama chay ley haypananpaq Fujimorismopas igual mama Keiko Fujimori, partido riki Fuerza Popular kachkan investigasqa por organización criminal. Chayta nichkanku amaya organización, amaya partidoqa tuqpisqachu kachun, amañay chay kachunñachu organización criminal chay investigación. Leyta ruwakuykunku ama kikinkuman chay ley haypananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa chaymanta imanintaq juez, porque paykuna presentakurun que leyta ruwakuykunku hinaspaqa kay leyta ruwakurqaniku de acuerdo a esta ley, pero exactamente chaynachu, pero yaqa chay nichkaq hinaya, exactamente, aw, hinaspa nikri kay ley kachkan aprobasqa número tal, aprobado tal fecha, anchaypiqa manañam investigawanaykiñachu, chayna leyta ruwakuykuni. ¿Qué tal? Gracias wawqillaykuna pallaykuna. Kayna runakuna, aw, investigaykunku hinaptinqa ama chay investigación haypamananchikpaq hay que hacer otra ley, una leycita. Chay leyman hinaq manaña investigawasunñachu. Chaykama chayan kay mana allin runakuna wawqillaykuna pallaykuna, pero imanintaq juez chay leyninkumanta? Manam chay leyqa kaypiqa churasqachu kanman. Ese ley del crimen organizado mana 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 manam. Chayqa riki qankuna kikillaykichik ruwakuykunkichik. Kaypiqa respetachisunchik leyes internacionales nisqanta nin wawqillaykuna pallaykuna. Hay que hacer respetar las leyes internacionales. Kachkan riki leyes internacionales y chayta riki kay Perú llaqtanchik firmarqa. Chaypa sutin riki suscripción nispa wawqillaykuna pallaykuna. Porque paykuna mañakurqaku archivamiento. Caso ima caso karqa paykunapa caso de Perú Libre y Vladimir Cerrón, Waldemar Cerrón era investigado por dinámicos del centro, dinamitas del centro, chaymanta rikaw, chaymanta wawqillaykuna panchallaykuna, pero ninriki aunque leyta tikrakurunkichik, constitucionkunata tikraparunkichik favornikichikpaq, pero manam chayqa de acuerdo a la Convención de Palermo nisqanmi hinachu, chay Convención Palermo nisqanpis nin kayna organización criminal chaykunatam chinkachinanchik llaqtanchikkunapi, por lo tanto chaykunaqa hasta leykunapapas constitucionkunapas qawachanpiraqmi, por lo tanto hay que investigar vacío legal kaptinpas chay Convenio Palermo nisqanman hapipakuna y kachkanñas chayna kasukuna que Estados Unidospi presentasqa. Hay varias organizaciones criminales en Estados Unidos, chaykunapaq riki chay juezkuna niykurqaña imaynata paykuna chay organización criminal pim kachkanku, por lo tanto investigasqa kachunku y sichum huchayuq tarisqa kaspaqa uchku wasipi tiyachunku ninsi riki wawqillaykuna pallaykuna chay kamachikuykuna tanto leyes de juzgados estadounidenses chayñataq riki kay Convención Palermo wawqillaykuna panichallaykuna hinaspansi chay Convención Palermoman hapipakuykuspa mana anulayta munanchu kay tayta juez Jorge Chávez Tamaris allin qhari riki kaypiqa allin qhari. Manam chay leynikichik ruwakusqaykichiktaqa mana manam kasuymanchu. Yo ñuqaq kasusaq astawanqa kay hatun ley, ley de Convención de Palermo nisqanta. Y chaytaqa ña aplicanña Estados Unidospi contra organizaciones criminales, chaytam ñuqaqa hapipakuykusaq nispa riki wawqillaykuna mana kasukachachkanchu allin qhari kayninwanchu o imarayku chayta ruwallachkanpa rikaw, pero investigachkan caso de Waldemar Cerrón y Vladimir Cerrón por dinámico del centro. Hinaspataq nichkan rikaw ña nirqaña, pero igual yapachaykusunchik. Este qamkunaq leytapas ruwakuykunkichik ama investigasqa kanaykichikpaq nispa. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna mana riki qispichiyta munanchu kay ley 32 108 nisqanta, porque aunque no es inconstitucional, porque ña constitución riki ya leyta tikraspanku qillqarunkuña, pero igual mana riki de acuerdo a las leyes internacionales hinachu. Ahí está pues un caso, kaypi nichkan un caso riki la sentencia de la Suprema Corte de Estados Unidos, chaypipas nichkan huk empresa o asociación o organización criminal o crimen organizado, chayqa estructurayuqmi, chayqa manam riki necesitanchu chayqa más kaykuna chiqapchanata, astawanqa organización criminal es organización criminal riki nin wawqillaykuna pallaykuna huk rimaypi, iskay rimaypillataq nin huk empresa ari chay organización criminalta ruraspaqa imatam ruran, asociación ilícita para delinquir, o sea, apoyaron, qullqita consiguieron mana allin ruraywan. Porque chaypiqa kachkan hukaqnin kamachikuq y chay kamachikuqta kasuspa wakiqkunataq ruranku, anchaypam sutin chay organización criminal según Convenio de Palermo wawqillaykuna panichallaykuna allinta rurachun, allinta rurachun. Bueno, chaypa kay kay ñawinchayninchikta pasaykusunchik a siguiente información. Masta comentasunñachu yanqa tiempo perdiñam paykunawan. Ya, pero kaypitaq wawqillaykuna pallaykuna delincuencia nisqan mirarikuchkan Lima llaqtapi, hasta chay autos por aplicativo chayta riki por seguridad riki principalmente qullqichaqkuna o kayna sipaschakuna riki contrataykunku hasta masta qullqita gastaykuspapas hinaspa riki ninku ya autos por aplicativo más segurom chayqa nispa, pero ichaqa chay auto por aplicativo wawqillaykuna pallaykuna o taxi por aplicativos secuestranman kasqa kay sipaschata, hinaptinsi pay ñaka ñakayta ayqirullanman karqa ventanankunata hinaspas lliw uyachillintapas raspakullullasqa wawqillaykuna pallaykuna, pero ña riqsirunkuña pipa maypa chay carron kasqanta, paysi riki kay Uber Mori Añejo wawqillaykuna pallaykuna, Uber Mori Alejo, payta riki ña riqsirunkuña hapirullankuña, paysi riki hasta cuchilluwanraq wawqillaykuna pallaykuna asaltayta munallasqa kay panichallanchikta. Chay taxi aplicativopi llamkarqa riki pay confianza kay taxi aplicativopiqa riki más confianza chay wakiq taxikunapiqa hasta suwa runamanpas qispiruymanchiki nispa riki a veces hallanku masta utilizanku masta riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que ña riqsirachikunña Uber Mori Alejo, payta deteniykullanku, pero ichaqa yanqacha deteninkupas, eso es lo más peligroso wawqillaykuna pallaykuna. Hapirullanku qanmi secuestrarusqanki hinaspa ratunman kachaykusqaku. Iskay kimsa tardiykuqllamanta kachaykullasqaku. Hinaspinqa astawanña kay panchallanchik chay secuestromanta escapaq mancharisqa tarikullachkan, porque no hay justicia wawqillaykuna pallaykuna. Así que kay empresa de taxi por aplicativo Didi, chaysi wawqillaykuna kananqa denunciasqaña kachkan rikaw kay panchan denunciaykullachkan. Chaysi riki maymanta maymansi rinman karqa desde Carmen de la Legua, Callao hasta Javier Prado, chaykamas apachikamusqa como estudiante mama Alison Mayure. Astawanqa qhipanta chay manachu ispiquchankan chayninta qawa qawarispas manejanman kasqaraki chay chofer hinaptinsi musyakurusqa, chaymantaqa cuchilluta hurquykamusqa hinaspanqa guardaykusqa chay guantera nisqanpi chaywanchik asaltayta munallarqa rikaw, hasta que chay auto nirqa riki kayninta kayninta pusawanki nispa kay tal lugarman nispa, hinaptinsi huk lawmanña rinman kasqa rikaw musyakuruptinqa. Payqa uman piensas maynintataq kayqa apawachkan kaynintachu waklawmanqa rin, maymanña apawachkan ima ima imatapas haykatapas rurarullawanqa nispas riki wawqillaykuna pallaykuna antes ventanallantaña escaparusqa punkuntapas wichqarusqarqa chay carro especial nallamanta riki choferpa tiyanallanmanta wichqana, wichqana, kichana, porque chay kanmi ka ventanakuna bajachina, subichina kanmi chay moderno autochakuna chayna riki. Choferllaña manejan anchaywan riqsi llaveronman kasqa ukupi wawqillaykuna pallaykuna ama lluptirunanpaq punkuta kichaspan riki ayqiyta munallarqa, pero ña wichqasqa kaptin manaña atirqañachu, pero ichaqa ventanantas pawarullanman kasqa ventananta wawqillaykuna pallaykuna mayna kallpasaparaq kaynata riki nin Mister Rimaypi ñawinchaykusunchik rimarisqanta, no me quitaba la mirada encima y parecía raro. Cuando pasamos por la avenida Colonial, él sacó el cuchillo y lo puso en la guantera del auto. En ese momento me entró alerta, ¿ya? Y comparto mi ubicación y me bajé y le bajé la luna y le dije pare, pero no me hizo caso. Entonces saqué mi cuerpo y empecé a gritar. Chaynastas ruranman kasqa panchallanchik. Porque qawarqa ri cuchillota hinaspan kay cuchillowan imata ruwarullanqa, ima runataq kay cuchillowan purin nispa. Chaymantaqa riki ventanan bajarusqa hinaspansi riki sayachiy kay carrota bajkuyta munani kayllapiña bajakurusaq nispa niptinsi mana kasuspan hinalla puntaman purisqa y astawanqa mastaraq kallpayta qallaykusqa, chaysi riki ñaka ñakayta manejanankama riki ventananta cuerpochallanta pawarachimullaspan riki pampaman wichimllaman kasqa, astawanqa chay autopi quedarusqa riki qullqin mochilan wawqillaykuna tarjeta crédito chaykunapas chaymanta riki chay chayna chay chofer ratuchalla rantipakurusqa 500pa chaninta, porque como quedarurqa bolsan chaypi karqa tarjeta crédito y chaywansi ratuchalla rantipakurusqa chay wischusqa tarjetanwan. Pero chay suwata detenerullanku, pero chaymantaqa ratullanman kachaykullanku imañama chayqa wawqillaykuna pallakunaspaqa hinalla chayna chay a través de auto aplicativo nisqantakama hinalla suwakunqa hinalla asaltanqa, manam punim chayqa allinchu, pero imatataq kay gobierno ruwan mana imatapas, kay mama Boluarte mana imatapas ruranchu, kay congreso ni chayna mana allin runakuna uchkupi tiyachinapaqqa ni ima leytapas rurankuchu, pero kikinku chay uchku wasimanta escapanankupaq, kikinku protegenakunankupaq, kikinku yanapanakunanku, chaypaqmi leykunatapas rurakuykunku, hasta presupuestokunatapas gastakullankuraq. Ahí está, pues claro y claro, wawqillaykuna pallaykuna, Congreso desembolsa 189 mil soles, ¿para qué? Tawa congresistakunata chay mana allin rurasqanmanta defendinankupaq. ¿Qué tal? Gracias. Oh. Congresistakunaqa chay congreso qullqita hapinku hasta defendinakunankupaqpas. Wakcha runaqa maymanta chaymantataq chay 100,000ta hurquramusunchik kay abogadoman pagaykuspa ima huchapipas defendiwananchikpaq. Mana wawqillaykuna pallaykuna, ñuqallayqa ni 10,000llatapas riqsinichu. Apenasmi 1000tapas riqsillani chaypi sencilluchakunallawan. Y kayna runakuna, a ver, congresistakuna achkalla achkata casi 200,000, casi 200,000 nisqanta hapiykullanku, chaywan abogadoman pagaykuspa ama chay por delito de corrupción organización criminal nisqanpi investigachikunankupaq. ¿Qué tal? Law? Chayna kay congresistakuna leyta ruwakuykunku ama investigachinankupaq. Qullqita hapikuykunku ama investigachinakunankupaq, utaq chay investigasqaña kaptinqa chay abogadota chay qullqiwan contrataykuspa defendinakunankupaq. Chaymi chay Congreso Fujimorista riki wawqillaykuna pallaykuna, ese es el Congreso Fujimorista, esa es la corrupción. Chaymi chay chiqap corrupción riki wawqichallay panichallay, mari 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 kay programanchikpi. Bien, kay rimari, kay rimarillaña wawqillaykuna pallaykuna, media hora de programación. Atinqariki hasta Colegio Médico del Perú chaymantas qillqaykullanku hatun comunicadota mama Boluarteman ima nispa. Ima nispa wawqichallay panichallay, creo que este son, a ver, kaypis kachkanchus willakunapaq, no sé, ajá, sí. Bien, ima nispa. Urgente, urgente, wischuchun chay ministro de Salud ta nispa nin kay Colegio Médico del Perú. Inmediata salida de César Vázquez de ministro de Salud. Pero imanintaq mama Boluarte mana kuyuchiyta munanchu mayqin ministruntapas. Maypitaq kunan chay prensa mermelera tuta punchaw rimakuq Castillo presidente kaptinmi riki rimakuqku kayna wakna ministro, kayna wakna ministro. Pero astawanqa chay punta rurayninkunata investigaq tukuspanku riki chaywan chay extorsión nisqanta ruraq kay prensa. Pero kunanqa chay chiqap kan chay mana allin rurayninkuna, o sea, en función a función ni chay prensa mermelera rimakachanchu. Rimachaykuspapas yanqa hawa hawachallata tapaq hinalla rimachaykun cariñochallawan wawqillaykuna panichallaykuna. Así que ojalá kay pronto ripukullanman kay César Vázquez, ministro de Salud, paymi yanqaman apachkan riki kay parte salud nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chay ambulanciakunatapas ni completotaqa rantichichkanchu manapuni manapuni riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynataq chay medicinas genéricas ni chaykunapaqpas kanchu suficiente presupuesto. Chaynam kakullachkan chaynam mana chayllachu aquí mayqinpitaq chay kachkan chay faltaykullawasqa kaypi ñawincharananchikpaq. A ver si encontramos esa información. Ajá. Nada, nada, kanchu. Pero mama Patricia Chirinos chaymanta ruwarma eso se ninriki obligachkan mama Boluarteta huk moción nisqanta ruraykullan hinaspa nichkan mama Boluarteta denunciay kay tayta Nicolás Madurota hinaspa uchku wasipi tiyananpaq urgente mañay chay Corte Penal Internacionalta nispa obligachkan imataq haykataq karqa chay warmiqa hukpa llaqtanman rispa chaykunata ruwachinanpaqqa. Pero además Maduroqa llaqtanpi riki wawqillaykuna pallaykuna llaqtanpi natinqa pima llaqtanpi hapirunqaqa huklawman ni Peruman hamuchkanpaschu kay Perupi hapinanpaq ni huklaw llaqtakunamanpas illachkanpas natinqa yanqa chaykunaman metikun rikaw pero mana kikin qhawakunchu kunan kay dictadurapi kachkanchik y chayta eso se qhawan pero huklawpi dictadurataqa chaytaqa mejor dicho kay Perupi kachkanchik kay corrupcionpi chayta eso mana qhawanchu huklawpi chay corrupcionta eso seqa qhawan imañama chayqa wawqillaykuna pallaykuna primero kay wasinchikpiraqchik kay mama Boluarte kachkan kayna wakna corrupta entonces chayta corregirusunchik. Ya ves kay Perupis corregirunchikña anchayna corregisunchik Venezuela anchaymi miskinqa wawqillaykuna chaymi allinqa kunanqa mana ni chaykuna kakullanchu. Chayna kachka wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki más ampliación nisqanta rurachkasunchik hamuq programallanchikpi chaynaqa ripuchakuy ripuchakuy chakichayullaña kachkanchik paqarinña riki más willakuykunata qipirikuykuspa kutiykamullachkasaq. Kullani pasakullani aviakullani a ver si tenemos algún comentario, algún mensajito, algún saludo chayta ñawinchaykusunchik. A ver, ñawinchaykusunchik si tenemos nada. Saludos para Yolis Mesa desde México, Perú. México, Perú, desde México, país de AMLO. Mire, disculpe, emoción, emoción. Ripukullani, pasakullani.